Guys, daway na kay Idol Lowell guys. Sabay kami dinaway. Yan o, sa kanya. Yan o. Yan o. Guys, yan mo lang. Grabe guys. Grabe guys. Namimili guys. Blue pen. Dami, may idol naman guys. Talo ang kapitan sa dami guys. Dami. Galing ah. Guys o. See? Guys, blue pen na naman guys. Guys o. Nakiyata to guys. Na guys. Kawan. Yan, Arya. Yan ang penggulyasan. Yan. Kawan guys. Arya. Ayan din, sa Idol Lowell. Yan o. Sino kaya ang may agimat? Oh, kita mo yan guys o. Oh. Yan. Dami kawan guys. Yan, dami kawan guys. Yan o guys o, yan. Guys, abang-abang lang kayo guys. May daway guys. Guys, dami dito guys. Oh. Dami lang kawan. Bula, dagat guys, bula. Yan, dami guys, dami. Dami na kami guys. Yan, akin din, sabay din akin guys, sabay kami. Yan guys, dami na guys. Yan kaya idol man guys oh. Lagparon. Guys, see? Yan si. Okay. Ako. Yan guys, daway kay Idol Lowell guys. Yan o. Sabay dumawi guys, sabay. Kita mo yan guys o. Yan. Oh, grabe talaga guys. Guys, gilasan sa kanya guys. Nagparon din guys. Yan oh. Smiling. Yan. See? Yan. Yan. Yan guys. Krig-krig mo ako guys. Arya naman guys, Arya. Yan. Yan, Arya. Tapos ang pariya ito 5 ang gawi. Arya guys, Arya.
Pakabang lang kayo guys. Dinawan ulit. Guys, dami, may idol naman guys. Talo ang kapitan sa dami guys, dami. Yan, galing ah. Kasa guys. Yan, abang-abang na guys, abang-abang lang. Yan na guys. Yan na guys. Grabe tibay guys, maganda. Biasa na. Lupin. Ha? Lupin. Ah, grabe tibay. Tibay guys. Grabe tibay guys. Biasan. Kayat. Yan terus sih. Yung apugan guys. Ay pag na. Terus lang. Biasan pala guys. Kala ko lupin guys. Asa po ay. Dulas guys. Galing ah. Guys oh. See? Yan. Stop guys. May tibay guys. Yan. Mga guys, area ulit kami ngayon. Yan. Yan. Dami talaga tibay yung pasero guys sa Gulyasan. Dami talaga sa Idol Ivan. Nakakuha ng anting-anting sa isla Higante. Grabe guys, ang dami. Grabe sa kadami ng dol. Ang taga unahan, nakadami na nakadami. Sabi. Yan, sabi. Sabay guys oh, sabay. Sabay kami guys. Sabay. Yan, oh, kalinga. Yan guys. Sabi ka duliman guys. Yan oh. See? Nagparang guys. Ayos na yan guys. Yan! Grabe goods. Good. Kirain sulupin guys. Yan guys, daway na kay Idol Will guys. Sabay kami dinaway. Yan o, sa kanya. Yan o. Sabay kami dinawayan guys. Yan, yan o. Yan o. Tapin, gupin guys. Kanya, kuhan lang. Grabe guys. Grabe guys, namimili guys. Blue pen ako. Blue pen. Galingan na yung pasero guys. Blue pen ang kanya oh. Ayun. Blue pen sa kanya guys, sa akin lagpa rin. Ibang klase guys. Di basta-basta guys. Namimili guys ng kapitan guys. Wait guys. Yeah.
Yan o, see? Yan o. Yan, napakabang na sa next dami guys. Guys, mga guys, tapos na karya. Yan guys, bluefin na naman guys. Guys, oh, grabe. Laki yata ito guys. Guys, malaki. Grabe yung mga hilahan guys, oh. Guys, yan na guys. Yan guys, oh, kita sa ilalim. Yan oh, yan oh, yan oh. Grabe. Grabe talaga, oh. Oh. Yan na, sabit na guys. Nylon guys. Bluefin! Okay na to guys. Binta-binta guys. Binta. Yan! See? Baka abang lang kayo guys pag gamitin naman ulit. Katabatak lang namin ng dami. Yan guys, area na naman guys. Grabe ka pa guys, dalawang bluefin na guys. Di basta-basta guys. Baklase yung pamain niya guys. Yan, area na naman. Dapat na guys. Diyan ba? Yan guys, abang-abang lang kayo guys. Pag ginawayan kami ulit. Yan. See? Ayan na guys. So, kinain na pating yung dami ko guys. Kaya Idol Lima nakawala. Wala talaga. Sayang. Karya na si Idol Will guys. Kaya nyo yung dami niya. Pinating. Sayang guys, sayang. Yan guys, abang-abang lang kayo guys. Pag may dami na naman kami ulit. Yan. Good. Guys. Dami. Tayo na. Huwag, patagalin mo. Ini, aduh, kayak menghurut tengah akong nylon. Ayan guys. Guys! Sudah tanggal pa. Okay guys. Ayan guys. Grabe nakabuhi yung akin guys. Wala ya ha. Nakawala yung akin. Dulo na. Dulo na. Pating. So yan guys. Kaon sa pating. Guys, kinain ng pating. Ulo na lang natira eh. Guys, ulo na natira, kinain ng pating. So, pating? Pitch ng pating guys.
Salo talaga itong pating guys. Pang ulam guys, pang ulam. Ang ulam na lang guys. Wala na oh. Yan oh. Kinain ng pating. Yan. Mga bang na kayo next dabi guys. Grabe yung pating. Sambo. Nakikisali. Meanwhile, Is, oh. Guys. Man. Uy. Niki. Ito ano bino? Lupin guys. Grabe talaga gabak guys. Pamlupin talaga yung kanya guys. Yan oh. Lupin guys oh. Grabe gabak guys. Yan, nababa na kayo guys. Next dami guys. See? Grabe gabak guys. Ayun guys. Tapos na namin kinabol namin yung mga subid. Dahil wala naman din naman magdaway kahit anong kaila. Yan ang kapitbahay namin guys, si Ido Sili. Yan. Yung aking pasol guys oh. Ito yung nagpaturo sa pasero ng Bluefin Dog guys oh. Ambog na guys, ambog na. Tibay guys. Turo luha ko guys. Toro bye.